Paṇidhānato pasāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo-ti, samatiṃsa pāramiyo, pañcamāpariccāgī, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavatanaṃ, nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti, yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ-aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cessāpi dānāni appakātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paṭicchādāya, appamattā tiṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuttaṃ. ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာများ ဆုံးပါးသည့်ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့် ဟောကြားသော တရားတော်သည် ဝါ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာများ ဆုံးပါးသည့်ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာ ဟောကြားတဲ့ ရတနာသုတ် ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နည်းအားဖြင့် ဒါနကိုပြု သီလကို စောင့်တည် ဘာဝနာတရား ပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရား နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ rogāmanussaṃ dubbhikkhaṃ sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaṃ dāpeti ဟူသော ဒေသနာတော်နှင့် လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ amanussaṃ sabbalū gandhabba အစရှိသော အနှောင့်အယှက်ကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ သင့်တင့်သော အစားအစာကို မစားရရင် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ် အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။